Ko' lo kowat, pas ko' ngakan di. Mak. Yo. Apa, Cong? Ko' ngakan, Bu. Jhâ' apa, Na'? Ca'na la buka. Ya' jhelling jhughâ sè ghellâ'. Ya' rèya, Cong, bherrâs karè rèya, Cong. Tapè entara rato lapan dulu, ya. Mellè bherrâs, mellè bisa ngakan, biar jhuko', ya. Dikajhi, Na', ya. Ya, la tèdung dulu, kita. Adhu, ta' yonggu, di' aghi' rèya la tellas, zakat fitrah rè, kodhu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, dâteng ya, Mas. Ya, tenang, Mas. Apa, Lè'? Iyâ, rè, Mas. Bherrâs sakarè sarèya. Wa' ana' lapar mènta bukang, cokop ya, coba lagi aku. Bâdâ remma ya, Lè'. Kèrèng wa' paraona kèro' duli marè. Koro' lè molè pèssè, Lè'. Koro' bisa nyarè jhuko' ka tasè'. Pas dâ' remma, Mas. Jhuko' lo' andi', ya' bherrâs karè sarèya. Jhâ' ko' coba usaha, Lè'. Mellè dhuli ollè pèssè, Lè'. Iyâ, Mas. Hai, dâ' kamma, Mas? Yo, ko' ghi' nyarè pola ollè bantuan THR-an dulu, Lè'. Ya, amin, Mas. Malar moghâ bâdâ bantuan, ya, Mas, ya. Pola nèya' para' tellasan. Amin. Adhu, bherrâs dhibi' sè èkakan apa la adâ'. Kilo sè asèghâdhâ fitrah. Oh, ya Allah, pas nemmo dimma engko' ya, pèssè. Hai, semangat, semangat. Zakat fitrah. Adhu, arè bhâtek. Apa arè kalabhi larang? Pèlakon goreng sogi jebellas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi, Lè'. Ollè kalabhi dâ', Mas. Iyâ, Lè'. Bânnè rèng soghi, Lè', diyâ, Bherrâs adâ', mènnya' ambu dâ' iyâ. Oh, iyâ, Lè'. Iyâ la, rapa rejekkèna bâ'na, Mas. Sapa itu ya tellasan ya. Iyâ la, aku la tellasan. Penting bâdâ salamet, ya. Jadi sabbhâr, Lè', ko' mellè, ko' nerrossaghi nalako parao, Lè'. Ko' mangkat, ya? Ya, Mas, sehat, teh. Yo, assalamualaikum. Salam. Adhu, orèng rowa la ta' tao panas sakalè, pas la kobâjâna. Pola kèng Waladus Syamsi, ya. Lu ghâllu, Yantra. Engko'. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Èngghi bâdâ ponapa? Mèra-mèra nèka, kaulâ ghi' buru malampa. Pas ngoladhi sampèyan, alako nèka, alako parao nèka. Èngghi. Ghi' kaulâ arassa lo' tèghel sampèyan nas-panas dâ' nèka polana bettong. Oh, ghi' torè ngèrèng abu-dhabu naongnga nè. Ghi' torè ngèrèng, ngèrèng. Ngèrèng. Kento, kento, lèngghi. Ghi, ghi, ghi. Nah, èngghi bisa lanjut dhâbuna. Oh, èngghi. Èston, ghulâ ghellâ' bisa, kèlo' tèghâ, molaè sampèyan alako nas-panas jâ' nèka. Napa la karana sampèyan tèghâ jâ' nèka? Èngghi, èstona ghulâ njar target sopajâ bisa ajhâring polè. Karna sadhâddhi aghi' nèka ajâgâna fitrah. Dhâddhi ghulâ lo' kodhu ngobâ. Dhâddhi ghulâ kerja keras terros ghulâ maè parao nèka. Ko sampèyan ghellâ' bisa alako dâ' nèka nas-panas, alako parao, terro lekkas marè. Kèng dhâri terro ajâgâna fitrah ghi. Èngghi, dhâddhi ghulâ nèka kerja target sopajâ ghulâ nèka bisa makalowar zakat fitrah. Ghi sè èmaksud, zakat fitrah nèka memang diwajibkan bagi setiap orèng Islam, lakè', binè' nèka tanpa terkecuali, dengan syarat biaya-biaya keperluan keluarga di hari raya ka'dinto sudah terpenuhi. Nèka baru dikenai kewajiban zakat fitrah. Èngghi. Tapè ghulâ lo' ollè dhâri atè nèka. Ghulâ cè' terrona ajâgâna fitrah. Dâ' remma carana ghulâ terro ollè obâng, ghulâ makalowar zakat fitrah. Dhâddhi, sampèyan nèka manabi cè' maksan terro keinginan ajâgâna fitrah, napa harta sè ghâdhuwân sampèyan samangkèn nèka? Èngghi. Ghulâ nèka ghâdhuwân kalambhi palèng orèng soghi, bhâthèk. Kèng karo nèka dhi'-andhi' ghulâ samangkèn. Non-ghâlânon ghi, nèka manabi solusi dhâri bhâdhân kaulâ, juwâl kalambhi ka'dinto, pas obângnga pangomè bherrâs, nèka kan la bisa padhâddhi zakat fitrah. Èngghi. Duh, saè nèka saè. Ghi, mon sanèka, ghi nyarèyaghina pembelli sareng ghulâ, pas èjuwâlâ kalambhi dhâri rèng soghi nèka, malè bisa ngobângngaghi bherrâs. Ah, pas ghulâ bisa afitrah. Saè, saè nèka. Setuju ghulâ. Alhamdulillah, manabi nèka dhâddhi solusi dâ' sampèyan. Yang timpul ghulâ ta' polè manabi. Oh, polè manabi, sakalangkong, ghi. Sakalangkong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lè'. Yo. Apa, Mas? Kemma, kalambhi bâri' èbelli orèng soghi, yo. Oh, kalambhi bâri'? Yud. Jâ' dâ' iyâ, nyarè, ta' kellu, ta' kellu. Kellu apa ya, Mas? Nyarè. Ah, iyâ. Arè engko' èjuwâl, engko' malè bisa zakat fitrah, engko'. Ollè juwâl? Iyâ, ollè. Dhâddhi, ollè pèssè, engko'. Iyâ, iyâ, juwâl, Mas. Alhamdulillah, mon bisa juwâl. Maka dirè. Yâ, tè-ngatè, Mas. Yud. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Pak, engko' pipis, Pak. Apa sih? Tuh, ini, Cong. Itu tuh celong ini, gitu. Lo' celleng dâmma, Pak. Dâri lagi, Pak, jadi. Oh, Pak. Kowe jangan, lu. Aduh. Jhâreng pèssèna lo' èkakan. Iki beli apa? Beli apa? Lemon. Enggak ada beri. Nesa. Ya, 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 kenal mangkat. Apa ya, Mas? Aduh, alhamdulillah, paju iyâ, engko' èjuwâl, Pak, ya, lebbi bherrâs, engko'. Adin bherrâs, Lè'. Oh, iyâ. Alhamdulillah, ya Allah. Bisa tana dhibi', pas engko' hati arè bisa dekatin. Iyâ. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Rejekkè bâdâ bâri'in, malah moghâ terros rejekkè lancar, yâ, Mas. Amin. Amin.